Tiprasa rok chini boni nai chuchu je ha klang thangmani o ha no bui sekna nai tong phaikha, nirok tabok thansa wng sidi. Chini borok, chini Tiprasa onek bosor bibinno party bai khaiwi chwng abo kwrwng laiwi onek party khlaikha. Chini borok CPM no vote rikha, Congress no vote rokha, tabo BJP no vote rokha, tabo BJP prai 10 bosor tabo rajyo chalok tongo. Kintu chini borokni, chini Tiprasarokni je mathai, hamkhrai, borok khlaiya. Development pho khlaiya, chini borokni je odhikar ni kok, o odhikar ni kok to borok sase saiya. Haini bangwi chini Tiprasarok development to nangwno. Boni sai chini borokni je odhikar, hani odhikar, chini je sanskriti ni odhikar, chini kok, chini kokni odhikar, o odhikar ni bangwi se Maharaja tabok khorang tisa phaio. Tabok omo Khumulwng, Tripura rajyogo first Khumulwng hwnkha omo. ADC ni headquarter boro jaga tong Khumulwngo. Tripura rajyogo Khumulwng hwnkha o Khumulwng omo kaisa tei ADC ni headquarter, ADC ni rajdhani, ADC ni headquarter hwnkhe Khumulwng. O Khumulwng bai o Khumulwng. Hai da? Omo kwrwng laijak. Haini bangwi tabok Maharaja khorang tisa phaikha je chwng Tiprasarok. Sudu oro Maharani chela gangoya. ADC o tabok 28 ta seat o 28 ta tabok Maharajani party, Tipra Motha party, Tipra Motha party o Maharajani je mononito prarthi joto jagano chwng bachalaijak. Maharaja sakha, Tiprasarok chwng joto thansa, chwng hani bwsa, chwng tabok kwchak, kwkhrang, kuphur, kormo hinwi chwng bakjak lai tonglaiwi chwng chole liya, tabok chwng joto thansa khlaiwi Maharajani party no chwng vote rogwi, pai rogwi, kwplai khlaiwi Maharajano chwng khomota o achuk rwma kha hwnkhe se chini Tiprasani chwng odhikar no mansinai. Bo borok je chwngno ha kwlangmani, ha kwlangmani ta bui bai sekjana nai tongkha, bono nugwi bo kha riyogwi, kha sagwi ani Tiprasarok oroi poroi wngwi tongbaikha, mokol muktwi khiklaiwi bo tabok sai tongo. Chwng rajniti khlai tongma makha, chwng mungsa manya. Tabok oroni chwrai porinani hwnkhe ang onek oroni bo satro rok nuk, satro bai kok salaikha. Borok boro jaga ma thang, Agartala o thangwi ma porai. Oroni go lekha porinani hwnkhe kaham school kwrwi, twi nungjaknai bebostha kwrwi, tabuk oro jaga thang phaima jaga rogo lama kwrwi, twi nungjaknai bebostha kwrwi. 75 bosor wngwi thangha. ADC wngmani tabok 40 bosor wng thangha. O 75 bosor ta rajyo sarkar chini borok elaka o development khlai maya de, khlainani naikha hwnkhe borok khlai ma khamun. Kintu borok khlaiya. Haini bangwi Maharaja sakha je tabok chwng si khomota o achugwi chwng si development khlai sinai, chini je odhikar, bono chwng adai khlai sinai. Haini bangwi rangchakni takhuk bukhukrok, chwng joto Maharajani khorang, thansani khorang, chwng bono khnagwi joto Maharajano chwng loge rwnai, chini je chwrai khonai ni bobiswtno nahagwi. Tabok tini Sonibar, khana Robibar, o Robibar ni teini Robibar, hwnkhe 12 tarik April 2026, phuai 7ta ni sini 4:30ta porjonto. Chini o chwrai khonaini bobiswtno nahagwi chwng vote rwlainai, thansa khlaiwi. Tini oronigo jara BJP khlai tongnairok, jara Congress khlai tongnairok, jara independent hinwi khakai oro bachanairok, jara uansugwi tongnairok, borok jotono rajani wngwi oro Maharani Chelagangni prarthi hisabe ang jotono koiwi abedon khlai sajago je Tiprasano rokha khlainani bangwi, chini hano narwknani bangwi chwng joto thansa khlaiwi Maharajani khorang khnagwi tabuk chwng Tipra Mothani je symbol, je chinno anaroso, amtwio chwng vote rogwi Maharaja no kwplai khlainai hinwi tini chwng swmai tangnani somoi sokpaikha, chwng swmai tanglainai. Tei o vote romani pore, vote romani pore jara oro okra chakra rok, jara vote ronai rok, bwkha kwrak khlai vote rogwi nogo phaiwi swmai tangwi chwrairokno jate samanai jat je chwraini bwsa bwtwini bobiswtno naiwi chwng vote roi kai phaikha. Tabok haini bagwi chwng joto thansa khlaiwi Maharajani khorang khnagwi thansa wngwi Maharajani je mononito prarthi, sudu oro 21 Maharani Chelagang wngya, yang digi Nutan Bazar, Malbasa wngthwng, Ompi wngthwng, Bagma wngthwng, yang Santir Bazar, Kolsi wngthwng, Bichandra Kolsi wngthwng, joto jagano Maharajani prarthino vote rogwi, vote pairogwi Maharajani mungtwi khlai Maharajano chwng khomotago achukronai nangnai. Mano nirok joto tini ang saimano nirok joto swmai tangjak Maharajano hamjago, Maharaja chwngno hamjago. Haini bagwi chwng oroni o jara tongnai chwng to joto kha chonglaikha oro lainai hinwi. Oroni o tini sokphaimaya rok jara para o tongnai tabok nogo jara tongnai rok borokno bo ma sanai je chwng takhuk bukhuk jaiti gosti takhuk bukhuk joto miligwi tini Maharajano chwng Maharajani chinno chwng vote ma rwnai, Maharajano kwplai ma khlainai, omo to hai khe swmai tangwi tini chwng ma thanglainai.